Convention yabashumayeli ke lela kodwa becela ngami ukhona brother Mafongos. Mhlawumbe kuthiwani xa ku address abashumayeli brother Mafongos? Kuthiwa umshumayeli Mafongos. Wonke umuntu ngumshumayeli. Asinamama asinatata. Sibiza ngoba ngumshumayeli nje wonke umuntu. Okay. Mhlawumbe day 2 silapha namhlanje wena ungumshumayeli omnye abashumayeli into oyithathayo oyingumphako ogodukanayo kule convention. Ndingaba ndiyabhanqa uba ndingathatha umphako kwangoku. Okay. Kusesekuseni. Kodwa ke itasi sezigcwele. Sesenzela nje into yoba ngoku sikwazi ukulungiselela ugoduka kodwa ke into esiyifumeneyo apha sivune lukhulu sixelelwe into yoba ialtare ayonto yokudakasela. Nanzo nje xa into endiyibambileyo. Into bealtare ayonto yokudakasela. And ke ngoku umshumayeli akangomshumayeli ngaphandle kwerhamente. Yonto ofuneka siyibambile ke leyo naxa sigoduka sihamba nayo lo mlayezo. Kuthiwa lento sinxungupheleyo ngoba apha size umuntu into ezelwe ngumfazi. Kuthiwa lento singathi sibunxunguphala. Mhlawumbi irole yabashumayeli enkonzweni ithini irole yabashumayeli enkonzweni? Umshumayeli ungumalosi. Xa sizayibeka ngesixhosa esihle. Ungumalosi wezimvu. Kakuhle kuqala umfundisi. Ezazi komfundisi ngumshumayeli. Engekho umshumayeli ayikho icawe. Ngoba kaloku umfundisi umzekelo mnye kwenye isekethe kodwa kufuneka ke ngoku kwezi society zonke kubekho umuntu ozommela umfundisi ngona umsebenzi ke womshumayeli uba ngumfundisi kodwa abe ne-limitations zakhe abe nendawo angakwazi ukungena kuzo ezingenwa ngumfundisi kuphela kodwa ummela umfundisi in his absence. Brother Mafongos, Nkosi kakhulu siyabulela ixesha lakho tata. Bulela mkhulu. Thank you so much.